Di amig Mindanao, Marawi. Sige ra mig sori-sori ani, mura mig turista. Nangita og isda. Di mi sa laod sa Marawi. Ako medyo ani Marawi oh. Oh, muni Marawi, nami sa laod, di makita ning isla. Di makita ni Marawi. Unsa man ang isda? Sa daot des taga Marawi. Nami sa iyong laod. Nanagat. Buhi ra man lagi, no patay. Abi na kog patay no. Kay kaputi. Nautok. Patay, hunter kog utok yo. No, utok gyapon. Lubugata oy. Kay puro daig to. Rang ani madawog oy. Utok gyapon. Ayong pagka Nautok. To lubo na po do. Ato na po lubo na po do. Ato to lubo na po to. To lubo no. To lubo nang lubo na tulo ka patlaw. Nang lubo na tulo ka patlaw. Po, hindi ra laban nakita. kasunod-sunod man ning kubit. Ayaw po pangabong da rin. So really pangabong po. Thank you, Yubo. Taga-amig Kalinaw. Panalagsa. Linaw kaning dagat. Ako na isulos budigar idol. Ay, sulod na niya sa kuan. Discovered. Kabin. Kana yung hiligdaan diya sa ilalom. Mantay pag magkabasa kay mabasa mo na mahigda magabi eh. Idol, ang tawa riya mo kuha idol. Oh, gadulog dun. Ano yung hiligdaan diya? Taro nga pa yung hiligdaan diya sa lalom. Oh. Ano idol? Oh, tulo ka buok. Na, Asar idol. Nora. Taro nga yung hiligdaan. Muna yung Oh, kiliguman idol. Taro, limpyo na yung mga kabin diya. Kana mong higda mo. Mapuno na yung idol. Okay na kayo. Kahit tatagbugas na. Okay, pas all right. Tayo, mabuhay si Sirman. Mabuhay si Sirman, good. Inyaw ang payag. May sama. Di pa siguro at pambili. Kinanagat ko na sila. Inyaw yung payag. Kawalay kaubas kinabuhi. Kanang ituhog na diri. Wala na klaro na. Kanang Kaubas kinabuhi ba? Nita tanan eh. Kay mingaw ang payag. Kanang ipanuhog na patlaw. Wala na klaro na. Ayos! Nakakuha. Nakakuha na ipanuhog. Yung payag.